A si ahcun kan caan kan thawk hna lai. Bawipa nih lam a kan hruai i hi vialte minung zong Bawipa nih lam a kan hruai ṭhan caah Bawipa min thangṭhat um ko seh. Tuchun zong Bawipa nih a kan umpi. Kan siapa hmangin tampi minung nan rak chuak khawhnak tampi kan i lawm. Cu hlei ah tu hi zanlei hi ruahpi hna sur hi vialte minung nan rak phan ṭhan caah kan i lawm. I tlawmpal te tuzan kan caan hmannak kong kan van thanh ta lai. Solo kha a tlamtlin deuh caah khan solo kha um lai lo le thawhlawm khawh um ṭhan lai. Cun praise and worship kha an rak kai lai i praise and worship nih khan an kan hruai lai. An kan hruai dih in solo kha um lo caah khan zeilo hla number 212 kan sa hna lai kan dihlak in khalio khan solo thawhlawm khul um lai i kan thawhlawm thlacam ding ah khan kan church chairman Pu Lal Bik nih thla an kan campiak te lai. Cun donghnak cun mah khawh khan cawnpiaktu kan siapa kan sawm lai i amah nih can a dongh tiang amah nih a kan hruai lai. Cun a dongh tikah kan dihlak kan dir hna lai i thangṭhatnak hla kan sa lai i kan siapa Darkham thluachuah thangṭhat peknak thluachuah peknak in kan caan kan donghter hna lai. Asiahcun kan pum hruaitu kaa thimmi Baibal ca ka van rel ta lai. Johan a ngan 33 relnak 20. Johan a ngan 33 relnak 20. Biatak kan chimh hna, rian ka fialmi tlun in a rak onhtu tlun in a rak onhtu paoh nih keimah an ka onh a si. Keimah tlun in a ka onhtu paoh nih a ka thlahtu tlun in a onh a si, tiah a ti. Cun Johan ṭhiamṭhiam 16 a ngan 16 relnak 31 in 33 ka rak rel ṭhan lai. Jesuh nih cun atu cu nan ka zumh cang, asinain nan dihlak in ṭhek nan si i nanmah le nan inn cio ah nan kal i keimah lawng te nan ka nganh lai caah nan ka nganh lai caan kha a rak a ra lio i atu hi a phan cang. Sihmanhsehlaw keimah lawng ngaingai cu ka si lo, zeicahtiah ka Pa nih a ka umpi ko. Nannih nih keimah he nan i petnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hihi kan chimh hna. Vawlei nih hin harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei vawlei vawlei cu ka tei cang, tiah a ti. Asicun kan dihlak in pumh Pathian, Pathian sunparnak voi thum kan au hna lai cun pumh kan pek kan tuah hna lai. Cun thla kan cam hna lai. Cucun prayer worship kan hruai lai. Hallelujah! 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 Hallelujah Bawipa kan i lawm tuk. Hallelujah Bawipa na fale hi na hmaika hin Bawipa a tlingtlak mi kan si lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nang hmaika kan rak ra. Nang cu misual hna a kawltu na si bantukin Bawipa na hmaika kan rak ra ṭhan. Hi vialte minung hna nih Bawipa nangmah minung thawngṭha theih duh ah kan rak ra hna. Kan sualnak kan palhnak vialte Bawipa rak kan ngaithiam. Minung kan si bantukin Bawipa kanmah tein kan i tei khawh lomi vialte hna zong Bawipa nangmah nih Thiang Thlarau in Bawipa ṭhawnnak rak kan pe law kan tei khawh i Bawipa tucun nangmah duhnak le kar a hlangmi kan si khawh nakhnga nangmah nih Bawipa lam rak kan hruai rak kan umpi ko ti thla kan cam. Bawipa kan siapa zong Bawipa nangmah nih damnak pe law ṭhawnnak pe law Bawipa na biathli a phuan hnga dingmi vialte hna zong Bawipa kannih vialte nih Bawipa kan theih khawhnak kha theih khawhnak thiang thlarau rak kan pe law hngalh khawhnak thiang thlarau rak kan pe law Bawipa fiannak thiang thlarau nang nih fimchimnak rak kan pe ko. Na salpa zong Bawipa nangmah nih thuam law cucun Bawipa a kan cawnpiakmi vialte hi Khrihfabu kan dihlak nih Bawipa kan i nunpi khawh i a tak in Bawipa kan i nunpi khawh nakhnga le nangmah le kar kan hlan chinchin nakhnga a si khawh nakhnga nangmah nih lam kan hruai ko. Bawipa a tang rimi kan caan chung vialte zong nangmah kut thiang kan in chan. Kan pumnak a hramthok a lai tiang zong nangmah nih thiang thlarau daihnak in lam kan hruai kan umpi lo. Cucun Bawipa nangmah sunparnak ca kan hman nak khawh nakhnga nangmah nih lam le kan hruai kan umpi ko sawh tiin Thina a tho ṭhan na Fapa Jesuh Khrih nang bochan in na sin a lunglawmnak he thla kan cam kan biathian. Amen. Asiahcun prayer and worship hruainak in kan chan kan van thawk hna lai. Hallelujah! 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 Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hika hmun a kan hruaitu zong hi amah si. Hallelujah! Thisen thisen timi thangṭhatnak hla kan sa lai ha. Tiva pakhat a um nunnak ti nung van kan phak tik zongah kan sak dingmi hla cu thisen hla lawng sa lai, tufa thangṭhatnak hla lawng sa lai. Cucaah cun kan nu le hna aya pa ya tein te a diriam te Bawipa kan thangṭhat hna lai. Hallelujah, thisen thisen. Tiva pakhat a um nunnak tinung Pathian khuathiang hlim Zion ah a luang i lei le van rawl i a cang ciami remnak zubili a kan tuahpiak Eden thar ah kan hruai e. Hallelujah. Hallelujah. Thisen thisen zungzal ca van ah pek cang kan ca raithawinak a her ti lo a zumtu vialte kan leng ṭi e thisen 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 sung tiin zungzal kan sa lai van ah a kham cia fa hna nih hladaw kan ngei Israel hna in ka cung i tu thisen Hallelujah Pharaoh ralkap hna an pil dih i rili ralkhat lei ah kan hruai mi luat kan si thisen Hallelujah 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 thisen thisen zungzal ca van ah pek cang kan ca raithawinak a her ti lo a zumtu vialte kan leng ti e thisen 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 sung tiin zungzal kan sa lai van in ah kan Zion hlapi cu mah hi a si thisen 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 sung khamtu thisen kan ral Satan ṭhawnnak ah tei i zaangfahnak ṭhutdan hmaiah kan hruai. Luatnak ram hi ngan tu Hallelujah, thisen, thisen, zungzal ca van ah pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan leng ṭi e. Thisen, thisen, thisen sung tiin zungzal kan sa lai van in ah. A khamh cia phan hani hla kan ngei. A khamh cia phan hani hla kan ngei. Israel hna innka cung i tu thisen. Pharaoh ralkap hna an pil dih i rili ralkhat lei ah kan hruai. Mi luat kan si thisen thawng. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thisen, thisen, zungzal caah van ah pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan leng ṭi e. Thisen, thisen, thisen sung tiin zungzal kan sa lai van in ah. Kan Zion hlapi cu, kan Zion hlapi cu mah hi a si. Thisen, thisen, thisen sung khamtu thisen. Kan ral Satan ṭhawnnak ah tei i zaangfahnak ṭhutdan hmaiah kan hruai. Sai luatnak darkhing an tum men. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal caah van ah. Thla kan cam hna lai. Hallelujah, hallelujah, ka Pa sunglawi tukmi Bawipa, nihin ni sunglawi tukmi ni caan zong Bawipa, nangmah thangṭhat dingin caan ṭha caan duhnung na kan serpiak ṭhan caah Bawipa, na min kan thangṭhat i kan i lawm. Bawipa, ZBC bupi rul thlacamnak zongah Bawipa, nangmah nih tlamtling tein Bawipa, na kan tuahter khawh caah Bawipa, na min kan thangṭhat kan i lawm. Puma pemi, puma a hremi vialte hna Bawipa, nangmah nih thluachuah pe hna law, nangmah zumhnak Bawipa, ralṭha chin in kar a hlangmi an si khawh nakhnga Bawipa nangmah nih umpi hna law lam hruai ko hna ti hin na sinah thla kan cam ṭhan. Bawipa nihin ni zong Bawipa na sinah kan ra tikah nangmah nih thluachuah na kan pe siami tlawmte he Bawipa kan sinah kan ra ṭhan. Kan nunnak, kan pum, kan thlarau zeizong vialte na kutzung chanh ṭhan buin Jesuh Khrih min lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Zingka caan ah phun tuah. Zingka caan ah phun tuah. Dawtnak thlaici kha vur. Chun caan an phun bangin zan caan zong a phun. Linak caan zong ah tuah. Facang phal kha put in lawm in kan ra liai. Facang phal put in, cang phal put in, facang phal kha put in lawm in kan ra lai. Facang phal put in, facang phal put in, facang phal kha put in lawm in kan ra lai. Ni ceunak ah phun tuah. Nak ah phun thladem zong ah phun tuah. Khuasik caan le minmei phan awk an si lo. Minmei phan awk an khom caan a phak tikah rian zong a dih cang lai. Rian zong a dih cang lai. Facang phal kha put in lawm in kan ra lai. Facang phal put in, facang phal put in, facang phal kha put in lawm in kan ra lai. Facang phal put in, facang phal put in, facang phal kha put. Kan program a hram thokin a lai in a donghnak tu zan tiang a zaangfahnak thla in a fale a kan khuh i kan tei khawh lomi kan ral hrawh le fir le tha ding in kan kawltu Satan le a vangtam hna kan kephau tangah lamhter bu in tuzan lunglawmhnak faphal he a hmai ah a kan hruai ṭhantu kan Pathian nih sunparnak a dih umnak in co ko seh. A dawt hringhranmi a fale a khawmhmi kan zapi te cungah a tharin Pa le Fapa le Thiang Thlarau kan Pathian sin in daihnak le a aw aan theihnak van thluachuah um ko seh. Amen. Mit in hmuh khawh lo le kut in tongh khawh lomi Pa le Fapa le Thiang Thlarau Pathian le a vancungmi hna nih chunzan in a fale a kan umpi i hi program a hnursuang khomi kan kham khawh lomi thihnak darkhing maw lenglei le chunglei buaibainak a um khomi vialte chungin him te le thanuam tein a donghnak zan a kan phakpi hi kan tuah khawh a si lo. A kan pek cuahmahmi a velngeihnak cung i aa chuan chin lengmangmi velngeihnak a si. Hi ruangah hin a min thiang cu kan lakah hin thangṭhat in um zungzal ko seh. Thangṭhat lo ṭha a si hrimhrim lo. Mit i hmuh khawh lo tongh khawh loin a kan umpi hlei ah chiti a thuhmi a turun zohkhenh awk i Bawipa nih a kan thleidan piakmi le chiti a thuhmi kan sayate pathum bak nih chunzan in a kan um hnawhpi ṭhan. Cucaah cun kan program hi a lam kip in Bawipa nih thluachuah a kan pek i Bawipa ṭha tuk. A sunparnak ca kut beng ṭhan hna usih aw. Nihin ni ah hin a dawtmi a rami a fale hna an herhmi a hngalh lawng si loin a pe khotu Bawipa nih a Thiang Thlarau in keimah lei hmantlak ka si ruangah si lo nanmah lei zawn nan ruah tu hringhran hna caah ai tlak lomi pi hi tutan ah hin nan theih hngami a bia nan theih khawh nakhnga Thiang Thlarau nih a kan tlawnmi a si. A ngaingai ti ahcun kan sia le sin hin kei hi a cawng ding ka si. Cucaah cun keimah lei si loin Pathian nih thla nan rak cam tuk i nan rak ap cangnak ruangah a zaangfahnak ni bangin nan cungah hi Khrihfabu cungah a tlanter ruang men ah mi bangin kan chim thiam lo nain Bawipa ka a ngeitu nih a zatawk in khate kha a hun kan hlehmi kha a si i minung a si lo Bawipa nih sunpar thangṭhatnak a dih umnak in co ko seh. Hi Khrihfabu cungah a zaangfahnak ni bangin tlang zungzal ko seh. Kan i lawmhnak vialte hi minung ah si loin lawmhnak le lawmh khawhnak caan rem le boruak ṭha kan serpiaktu Bawipa sinah dong zungzal ko seh. Amah thawng lawngte a si, amah sin lawngte a si, amah ca lawngte ah a si. Minung lei kap hoi hna hin cun kei hoi hna cu midang nakin a zaangfahnak i hliah khuh khuh a hau khunmi ka si. Biachim ka thiam lo. Biatak te ka van ṭan tak tak i Bawipa nih boruak keimah ah a hon pek ning in ka cawlcangh taktak ah hin cun keimah le keimah mui hmanh hi kai hmu huam lo. Ka mui hi a chia kho tuk i Hawi dang cu an mui TV hna maw video hna na zeih ah khin an zoh duh ṭhan lengmang kei cu kai zoh huam bak lo. Keimah le keimah hmanh ai zoh huam lomi nan ka zoh lengmang i nilini khan chun i tlak in nan ka zoh lengmang. Tuzan zong ceilak in nan ka zoh ṭhan lai hi. Kan thangṭhat tuk hna. Minung ruangah si lo, Thiang Thlarau ruangah si ko ti fiang tuk. Cucaah cun kai hngal keimah le keimah hi kai thei tuk i keimah le keimah hmanh zoh ai huam lomi ka si. Vanvan pa ka hmuh paoh ah hin ka lung ah chuak tawn i zeimaw caan ah khin tehti khan ah ka hman tawn. Khuika Khrihfabu dah si kha thawngṭha ka chim i voikhat dawh ai khawmh ti si kha a lang in si ma kha. Oh. On ka zoh i a mi theih bi si bal hlah ko mu. Ka ṭan tuk lio kha si ko. ka hmai hna ka hmur hna kha a chuk a cho ah hin a tli ko rua hi. Cu pa biachim le umtu ka hei nen ning cu rak ti cu. A rak ka ning tuk i ka kha a ngaih man kha hom tha thi ti lo va hal te ko fiang deuh in ruah lo pi in anmah khua Hmawngtlang fellowship khawmnak kha anmah inn ah tim si fellowship nih an khua fellowship nih khan siakham si ko seh tiah khan an rak ka sawm cel ngel i a ka neng taktak tu pa inn ah ka va phan cu. A rian ṭuan ba them a si a voi khat zan khat na hoi na cu ṭha ṭhin a ka zoh huam rol dah ka ti ma kha. Sihmanhsehlaw ti keimah ka kokek zoh huam lo ding mi pa khamh tin uk kokek mui kha a sunglawi tukmi Bawipa mui nih khan Thiang Thlarau nih khan a khuh lengmang a chilh a chilh a chilh a chilh i keimah in ka lang ti rua lo. A donghnak zan hoi hna cun siakham hi ai dawh bik a ti. Duh a nung bik a ti cang. Atu tiang hi thawngṭha bia ka thawngṭha a ngaitu lakah cun tlaihchan cem pawl si la. Cucaah cun keimah lei sining kai zoh ahcun ti voikhat zoh hin zoh huam ding ka si ti lo. Kan nu zong nih hin aw na na biachim ning le na muihmai tuah ning hna i remh pah ve hmai a ka ti tawn i kai remh ve tawn ko nan ka si kho bak lo hi ka si ding ten ka si ko ka ṭang kho bak ti lo. Cucaah Bawipa keimah le keimah hmanh ka nupi ka fale hmanh nih ka pa kan pa umtan na thiam lo na hawi le khi cawng hna i remh pa ve hnik tu an ka ti. Keimah cu chim hlah ka nupi ka fale hmanh nih zoh an ka huam lomi. Cucaah hiti ka si caah hin kaw ka hawile nakin na muihmai na Kalvari powder te hi hoi hlei in thuh ka hauh cu. Cucaah cun zaangfah ten Bawipa ka cil per tiang le ka hmur tuah tiang hin nangmah nih ka khuh ko ne zei kan ti hnga hi ka tlinh ne lo hi te ka ti i cucaah cun dah kaw Bawipa hi hawi hlei in ka herh khun cu. Tuten zong hi Bawipa nih a ka khuh theo ko lai te ka ruah. Ka khuh ko rih seh, khuh lo tlak ka si lo kei cu ka huaha lo tuk i keimah le keimah hmanh dah ko kai zoh huam lo cu. A cucu i nilini bakin tuzan tiang nan ka zoh peng huam mi hi nanmah nan si hrimhrim lo. Pathian thiang thlarau a si. Hallelujah! Bawipa nih hi Khrihfabu an dawt tuk hna le an zawn ruah tuk hna ruangah khin dah kaw hman awk zong a ṭha lomi pa hi nan herhmi tete nan theih ve nakhnga ding caah Bawipa nih an veh hna nak ah a hman men ko cu. Bawipa ṭha tuk. Kan sia le sin zongah kai lawm tuk. CMFI lei zongah a biahlei in CBC USA level zongah Bawipa nih kan miphun ca i hruaitu arfi i a hman cuahmah mi kan pale an si i a lang te hin anmah kong zongah hin kai lunghmuih tuk tawn. A lang te hin i thlacamnak te hi ka neih piak ve tawn hna. CBC USA huap zung an si ah Bawipa nih hmang chin lengmang hna seh, hruai chin lengmang hna seh law a biathli hrawm chin lengmang ko hna seh. Kai lawm tak, kai lawm taktak. Deacon pawl sin zongah kai lawm taktak. Nan zapi sinah kai lawm taktak. Kan i lawmhnak hi Bawipa sin tu ah phan ṭhan ko seh mu. Amah sunparnak caah si dih ko seh. Nihin i kan donghnak te worship kha kan hun dih lawlaw lai i zaangfah tein PowerPoint kan kuatmi kha mah kha chung khan tuzan cu a donghnak si cang i hmunkhat te i thlacam ṭi hi ka lung ah a ngan tuk. Kan miphun kan ram caah ciammam te i thlacam ṭi hi a fawi lomi si. Kan miphun kan ram tu lio kan ton cuahmah mi kongah kan nolh ṭhan rih lai mu. Kan nolh ṭhan rih lai. America ram caah cun kanmah pumpak nu le fa, nu le va, chungkhar family le kan fale hna caah hi kan tam lio caan te chun nakin kan i funtom khawh lio caan te hi a khuin a zi ka van la ve lai i kan zapi ai funtom mi aw pakhat chuah bakin Bawipa hmai ah thla kan cammi khi hmual a nei tuk. Ciammam te i thla cam ṭi hna usih timi i hmuh dan a fawi lo tuk i mu. Tuzan cu a donghnak si fawn caah cun kan program hi thlacam program si fawn ko caah khan i chim ding zong cu Bawipa na rem ti tampi um ko lai na tein kha thlacam rualṭi te kha tuzan kan i funtomnak ding hei siseh law ti te kha PowerPoint kha hne hnu ah kan hruaitu nih khan timhcia in rak chiah te lai i Oh. Thlacam cu Pathian biak worship a si. Worship a si. Pathian biak hi a rianṭuannak in zeidang vialte nakin zumtu kan nunnak ah top priority a biapi hmasa zungzalmi rian a si. A rian thiang i buainak in kan ṭuanpiakmi amah i hmaithlak hmasa hi kan kongah Khrih chung i Pa Pathian nih a kan tinhpiak hmasa zungzalmi a si. Cucaah dawtmi u le nau hna, ka nolh ṭhan rih ko lai. Pathian aw-aan a duhnak hngalhnak le a muisam hmuhnak le amah muisam keng i sersiam i kan um chin lengmang i lenglei men si loin chunglei in a dih umnak in nikhat hnu nikhat in Thiang Thlarau i sersiam le thlen in kan um thluahmah khawhnak hnga caah a biapi bikmi cu Bawipa he i tawng tham in amah he hin caan kan hman hngami hi a si zungzal. Bawipa min thangṭha ko seh. Duhsah te i nikhat hnu nikhat i kan i thlen thluahmah i hmailei kan fale hmanthlak zong hi nihin ni i na caan na nunnak i Bawipa na biapit le pit lonak ah khan ai hngatmi si. Vawlei cung i vawlei huapi minthang taktakmi kan theih cio mi Billy Graham. Kan Falam hawipa hoi hna nih cun a uar tuk i Billy Graham ti siang lo mah Lai kek min bak in a phuah i Pu Bill Kam a ti. Pathian nih khuaruahhar bakin a hmanmi voikhat thawng na chimnak hmanh ah a sing sing in a thong thong i mi lungthlennak i Bawipa nih a hman bakmi pa nih chimmi cu thawngṭha bia chim le a rian ṭuan caan hi tlawm kho deuh sehlaw Bawipa hin hi nakin caan tam bik hmang ning law ka va duh dah a ti. Caan ser nei hna usih ka nolh rih lai. Martin Luther nih thaizing hi ni dang nakin ka rian a tam caah nihin cu tam deuh in Bawipa he caan kan hman a hau a ti. Kannih cu kan busy tuk i kan i manh lo tuk kan rian a tam tuk caah kan rian a tluantertu ding Bawipa caan kan pe kho ti lo. Ruah lo ding kan ruat, tuah lo ding kan tuah, chim lo ding kan chim i cucaah chim ding kan chim i tuah ding kan tuah khawh nakhnga le thil sining hi kanmah hmuh ning in si lo Pathian nih a hmuh ning in kan hmuh khawh nakhnga ding caah Bawipa he hin a ciah bakin kan i ciah hau. Pathian salpa John Knox cu Queen Siangpahrang nu Elizabeth he ai hmutong ding an si i an i hmuhton lai caan a hong naih zuahmah khin a luh lai ah innkhaan cu guard special guard cu a dotdot in chia cu si ko. Bodyguard pawl nih kan siangpahrang nu a lung a tluang lo tu hi cucaah cun ni dang ah si te ko seh aw va dong duh lem hlah John Knox na hmai cu kha a si ram lo na tein a ti. John Knox nih a lehmi cu a lehmi hna cu Siangpahrang hna cung i siangpahrang ka Pathian he atu bak kha suimilam pali caan kan hman dih a si. Cucaah cun ka caah Queen Elizabeth hi ṭih a nunnak ding hlei ka hngal lo ti. A kaltak diam hna i amah nakin a nganmi cungnung bik ka bawipa he hin kan i lengkai cang. Cungnung bik ka bawipa muihmai ka hmuh cang i amah he caan a zatawk ka hmang cang i hi siangpahrang nu tham cu ka sa ṭih nung lo ti. Cucaah cun Pathian minung hna hi thil dang rak si lo. Bawipa he hin dah kaw a chian an rak i cia tuk i Bawipa rim an nam dih cu. Zu na din peng ahcun na rim zong na din lo caan hmanh ah zu haw na nam lai. Misur khaini kawmpung a hmawmmi cu an hmawm lo lio te zong a rim an nam a hmawm min lo peng. Bawipa he hin nai cia peng ko a si ahcun te zeihmanh holh lo i na ṭhutnak hmun te dai te na ṭhut ko zongah khan hmual na ngei lai. Pathian rim na nam lai. Cucaah Bawipa he hin dawtmi u le nau hna a cia in i cia ko hna usih. Worship timi cu zeidang vialte nakin a herh hmaisa bikmi a si. Bawipa rianṭuannak in worship hi a biapi hmasa zungzalmi a si. Cucaah thlacam cu Pathian biak a si. Pathian kan biak ning ding zong Bawipa amah ṭhiamṭhiam nih tliang tein a kan cawnpiak. Asinain a caan a phan lio i atu zong a phan ko cang. Cu caan ah a biatu hna nih Pa kha thlarau le biatak in an biak lai. Zeitintiah amah a biatu dingah Pa nih cu bantuk cu a kawl hna. Zei bantuk minung dah Pa Pathian nih amah biatu dingah a kawl hna ti si ahcun biatak le thlarau in a biatu hna cu a kawl hna. Zeicahtiah Pathian cu minung a si lo, zei si thlarau a si caah. Kan biakmi Pathian hmuh khawh, tongh khawh si lomi, hmuh khawh, tongh khawhmi nakin a tak deuh ṭungmi Pathian hi zumtu a fale nih kan biak tikah kan biak ning ding pungti ni kan ti ko lai cu hau kan biak ning ding cu thlarau le biatak in Thlarau le biatak in a ti caah lenglei material le physical matter ah ai hngat dingmi si lo. Lenglei thil sining le a langh ning si loin chunglei biatu hna chung muru in a rak chuakmi biaknak hi Pathian nih a cohlanmi biaknak taktak a si. Pathian thangṭha ko seh. Kan music instrument in a si hmasa hrimhrim lo. A music instrument si loin a tumtu hna nun chunglei in zumhnak in Pathian dawtnak in a rung chuak hngami biaknak taktak hi Pathian nih a thlum a al Pathian ca a thlum almi biaknak cu a si ti hi. Cucaah cun ka zulta rih hmanh u kannih Pathian thlarau thawngin Pathian a bia i thisa cungah zumhnak a chia lo i Khrih Jesuh ah ai lawmmi hi cuarpar tanmi cu kan si. Biakam hlun cuarpar tanmi cu Judah mi an si. Biakam thar i Pa Fa Thiang Thlarau nih chunglei i cuarpar tan a timi hna cu Pathian Thlarau thawngin Pathian a biami hna. Bawipa min thangṭha ko seh. Kan i pumhkhawmh i pumhkhawmhnak a kan phaktertu zong hi Pathian Thlarau thawngin si ko seh. A kan lamtertu zong hi zeidang si hlah seh Pathian Thlarau thawngin si ko seh. Kan mitthli a tlak i kan kehkuai zong hi zei ruang hmanh si loin Pathian Thlarau thawngin si ko seh. Lai lei kan um lio ah ka hmuh ka ahcun ka thei ka thei lo i kan upa le kan member pawl nih cun thei i hla ka sa ve lai ti i hlasak thiam ngai rak si rua. Hla cu a hung sa ve i keyboard he khan thes hung sa. A sak cuahmah lio ah a sa kho ṭha ṭhi lo, a mitthli a tla, a ṭap, ai din, ai ngol. Mah ka kha Pathian Thiang Thlarau nih a tongh tuk cang ko rua ta rak ti i kei zong nih amen, amen ka hei ti. Midang nih hallelujah an hei ti i thazaang he pek Bawipa an thangṭhat cio. Khawm kan dih i a pawng ṭhumi nu nih phunzai bu khin sisal kha bantuk minung hna solo ter cu ti zeidah a si zeidah a cang ka ti zuari tuk i a zu ho a zu ho nam hman a zu ho nam hman ti i a se va si kho selaw kan hallelujah le amen vialte kha let ṭhan dih hi kan Mitthli tlak le ṭah hna zong hi a ruang tampi in a rak um hi te ti Thiang Thlarau thawngin a ṭapmi si lo i Thiang Thlarau thawngin hla a sami si lo zu ruangah a rak si. An speaker thawngṭha chim khan a nung tuk rua i tinak lakah thawngṭha chim lio ah cun pa pakhat hi nguingui thla kan ṭap i a mitthli ai hnawh lengmang khom di ah zei ka chimmi te nih hin dah nan mitthli an thlak i na lung an khuai e a hon ti khan bai aw sia A thi cangmi kan meheh tum te kha ka ngaih tuk i ziah dah ma cucu na mui kan zoh ah hin a khabe hmul kha hiti te khan um ko kan meheh tum a thimi te kha ka mitthlam na lang lang tuk i ka lung a khuai tuk cu ti a chimmi a sermon thawngṭha bia nih dah a lung a khuai rua ti laklak ah a thi cangmi an meheh tum nih khan a lung a khuai. Kan i khawmh chan le Pathian kan thangṭhat chan le kan laam chan a kan laamtertu le kan mitthli a kan thlaktu le a kan cawlcanghtertu hi Pathian thlarau lawng ten si awk a si. Amen. Kannih Pathian thlarau thawngin Pathian a biami le Khrih Jesuh a aa lawmmi le titsa thisa hi vawlei cungah zumhnak a chia lomi hi cuarpar ten taktak mi cu kan si. Hihi Pathian biaknak taktak cu si. David ṭingṭang tumthawng nih Saul chung i khuachia thlarau a ṭhawl. A music a si lo. A tumtu nun i Thiang Thlarau rianṭuannak hmual kha si. Kan music kan khuang kan dar hi cu a pahnihnak a pathumnak lawng a si. Lenglei i Pathian thangṭhatnak i kan i ngeihmi instrument update upgrade nakin a biapi hmasa zungzalmi cu nangmah le keimah a tumtu ding le a thangṭhattu ding chunglei kan nun sersiam hi si. Cucaah cun Pathian biak awk i kan rat tikah hmaizarh pumhkhawmh caan kan theih dih. Hmaizarh ah hin biatak le thlarau in Bawipa kan thangṭhat khawhnak hnga ding caah tutan zarh chung vialte khan thlacamnak he kan i tim awk a si. Ciammam tein i biatak tein biatak chuah in Pathian biak le thangṭhat hi kan nunnak hrimhrim nih zeidang nakin a biapit a si i Bawipa i hmun biapi bik kan chi a si ahcun nihin kan tei khawh lomi thil hi a kan tei piak dih lai. Jehoshaphat a lungre thei tuk i chaklei a zoh ah ral lawngte, thlanglei a zoh ah ral lawngte, Nichuahlei a zoh ah ral lawngte, Nitlak a zoh ah ral lawngte. Ti awk a hngal ti lo i Bawipa sin thla a cam i Bawipa nih timhlamhnak a tuahpiakmi cu thangṭhatnak hlasa dingmi tim hna ti. Nan hriam kha a si khawh chungin cher u law update tuah ti lo. Worship team bak kha upgrade tuah ti. Pathian thangṭhatnak le worship an van tuah bak khan an thazaang le an ralthuam nih a tei khawh lomi anmah cihmih awk i a rami an ral vialte kha Bawipa nih a thlukpiak dih hna. Ramchung ramleng kan miphun kan tha kan miphun nih kan thazaang le kan fimnak le kan ralthuam i kan thluh khawh lomi kan hmai a dir ko me Goliath pi kan thluh khawhnak ding he thinlung nunnak thlarau taktak i Pathian kan biaknak nih si lai. Lai lei i kan ralkap hna zong nih tei taktak an duh si ahcun a lang i thlacam piaktu na thlacam pia lawng a za lo. Anmah hrimhrim Pathian ke hram ah an i bung i an nunnak dihlak in Pathian an biak a hau. Rawl a ul lomi nih an ulh a hau. An thinlung a thlek bal lomi nih an thleh a hau. Tu lio i kan dirhmun cu thluak hman caan si lo khup hman caan a si. Hallelujah. Thluak kan hman lengmang i a uak ti lo ahcun khup hi uakter deuh ding si. Ka thluak a ṭha ai pet ti i zei kepi thluak in nawn nok dih tim lo kan i nawn nok dih chin lengmang lai. Kan buainak, kan lungretheihnak a ngan chin lengmang lai. A tar bik in a chuak ka tiang a ngan bik in hme bik tiang kan hnipuan si loin kan lungthin thlek in zudin sa ei sakawng a tawng pah lengmang ni zong nih a sian lo bupin a hlon i Bawipa ke hram ah ai kheh ai khuai i a luh lawng lawng ah kanmah thazaang si loin a ṭhawnnak kan hmuh lai. Raldohnak hi kanmah raldohnak a si lo, Bawipa raldohnak a si. Zohhmanh u, lungrual tein aw khat chuah bakin mu. Hmai pakhat ngei in, aw pakhat chuah in, kekkuai in van lei khi kut thlir in au hna hmanh a si. Khuaruahhar in Pathian sunparnak kan hmuh lai. Zeidang i kan lung ai rual lo hmanh ah Bawipa auhnak thlacam le amah biaknak worship tal ah hin cun kan lung hi pakhat si ko seh. Worship thlacam hi nihin program Pathian thawng kan dih cang lai. Hmaizarh khin mah pumpak in family in ka chim ṭhan rih lai. Mi zeihmanh nih hnahnawh a thiang lomi, a kan buaiter khawh lomi, caan rem si loin caan ṭha hi a ser in ser hna usih. Bawipa nih hin ti thuk chin lengmang in lupi a kan duh. Sersiam a kan duh. Amah sersiam khawh dingin i ser ve hna usih. Hmun biapi bik pe hna usih. Cuticun na pawngkam vawlei ai khen lo hmanh ah nangmah nai thleng lai. Na vawlei cuanh ning world view ai thleng dih lai. Mi na hmuh ning ai thleng dih lai. Na feel ning ai thleng dih lai. Midang i thleng seh ti i kan lung i kan si a herhmi hna nak hin kanmah thlacamtu nang le kei Khrih muisam keng lak i sersiam le thlen hi Pathian nih ai tinhmi si. Cun vawlei aw aan a thang tukmi lakah Bawipa aw din te i a kan chawnhbiakmi hi thang bik i theih khawhnak amah aw aan theihnak lei ah sensitivity Thiang Thlarau nih an pek chinchin lai i chunglei i na nun hi a nawi lai lo, a tliang chin lengmang lai. A tliang chin lengmang lai. Na nun hi Thiang Thlarau chunglei i sersiamnak thawngin a fim kan nun hi a fim chin lengmang lai. Cucaah worship Pathian biak le a hmai i i bungh le zeidang a rian sung ṭha tampi nakin kan ṭuanpiakmi amah he hin caan a tam khawh chung tam hman hi i ṭinpi cio hna usih. Amen. I ṭinpi cio hna si law ai thleng bak lai. Hmaizarh khawmh ning zong hi nai ngaih tuk lai i hmaizarh hi zarhpini thaizing si ko seh na ti te la. Cu tluk cun dakaw Bawipa nih a mi hna i thlen khawh hna cu. Kan zoh rih lai. Efesa dal nga 19 21 ah rak ka zul ta rih zaangfah tein biazai biazai le hla in thlarau lei hla he pakhat le pakhat bia i ruah u law hlasak pa in Bawipa kha nan lungthin ah ringawn tumpiak u. Mizo Bible ahcun Bawipa kha hla sak piak u law ringawn tum piak u. Worship kan tuah tikah thangṭhatnak hla kan sa kan timi khi kanmah caah kan sak a si men lo. Kan thangṭhat i kan biak cuahmahmi Pathian ca hlasa dawh kan si cu. Cucaah thangṭhatnak hla kan sak tikah hin te tinel nual in um hlah u. Thinlung thlarau i biatak tein keimah caah ka sak a si lo, ka pawngkam caah ka sak a si lo, ka nupi ka fale caah ka sak a si lo, ka biakmi ka Pathian caah ka sakmi a si ti hi thei hna usih. Cheukhat kan i pumhkhawmh ning le kan worship kal ning hi umhar phen a lomi hna um cu. Selo, selo, selo. Hla kan sakmi hi aho ca hmanh ah kan sa lo. Bawipa kan Pathian diriam tein amah thangṭhat dingin thangṭhatnak ca kan sakmi a si. Tuzan thawk hin hla kan sak tikah zei hla an thim zongah keimah ca ka sa lo, Khrihfabu ca ka sa lo, ka nupi ka fale ca ka sa lo, ka rat hnawhchanmi a ka dawtu ka Bawipa ka Pathian ca ka sakmi a si. A si khawh chungin kan i timh ding a si. Amen. Pathian nih thil khuaruahhar a tuah lai poah Israel mi hna kha i su dih ta u, i tim ta u, prepare a ti lengmang hna. Hmai zarzar pani i Bawipa thangṭhat ding i kan rat te lai mi khi atu hin i tim cia u. Amen. I tim cia u. La kan sak tikah kanmah ca kan sa lo. Music tummi pawl nangmah ca na tum lo kha. Mipi ca zongah na tum lo kha. Na nu, na pa, na u, na nau ca zongah na tum lo. Kan biakmi kan Pathian caah a tummi nan si. Minung tumpiak nan si lo, Pathian tumpiak a si caah. Biatak chuah in thangṭhatnak ah kan i prepare kan i timhlamh a hau. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in hika hin biazai timi hi Mirang Bible ah cun Salm hla a si. Salm khi hla lawng te an si. Cun hla a ti ṭhanmi hi Mirang Bible ah hymns, hymn, hymn ka sak tawnmi kha mu. Cun thlarau lei hla a timi hi songs from the spirit. A sullam taktak a chim duhmi cu hla kan sakmi lakah hin Thiang Thlarau nih Bible ca bantukin a nunter khunmi a um, a tonghmi a um. Khuaruahhar ngai si. Van Zion timi hla hi Pathian an i umnak in thangṭhatnak pek hla a si. Ka nun kan sak ko, ka nun hi ka nun hi a chiah taktak. Zeimaw caan ahcun lu taw hngal lo hna in lam hna ka duh cu. Van Zion hla hi ti kan nupa in kan theih ka ah hin te an van phonh bak in lu taw hngal lo bak in sining bak in a hlonh bak in i hlonh diriam te bak in lam ka duh caan tampi um. Thiang Thlarau nih keimah ah inspired tuah tukmi hla hi. Minung lei ai tel lo kan Pathian lianngannak le sunparnak thangṭhat peknak hla bak si. Hi bantuk pawl zeimaw caan ahcun thla kan van cam i Thiang Thlarau nih Bible biacang si loin hlabia hna in a hun kan ṭhangh caan a um cu. Hiki rima a si, rima a si. Bia zong hla, hla zong bia. Pathian cu bia he hla he ai phuangmi Pathian a si. Cucaah cun hla kan sak tikah kanmah caah kan sa lo, Bawipa sunparnak a hmu deuh phum hnga maw tiah Bawipa caah a sak piakmi kan si. Na biapi tuk. Mi hmai ah pumpak i solo a sa thiammi kan si theng i kan si theng lo zong le an kan sawm theng lo zong ah Pathian hmai ah solo lawng te kan si. Kan aw a lai zongah solfa kan thiam lo zongah kan sining cio in hla kan van sak hi ka pawng mi hna sa kan sa si lo ti hnga lo mu. Thangṭhat tlak a simi nunnak le damnak a kan petu thluachuah mah vialte a kan petu kan Pathian kan thaum ek i kan dawt ve na kan langhternak a si. Hla in na thangṭhat hla kan sak piak a si. Tingtang kan tum piak a si. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih min in Pa Pathian sin ah zeizong vialte ah lawmhnak bia chim u. Pathian ṭihzah bu tein pakhat le pakhat i hmaizah u. Hi vialte hi Pathian Khrihfabu huho i kan biaknak ah ai tel chihmi lawngte thlacam cu worship a si i cu worship nih a kenmi ingredient an si i hlasak zong ai tel dih. Zeimaw caan ahcun thla ka cam cuahmah lio hla a tlak ahcun ka tho i ka laam ko, hla ka sa ko, keimah pi lawng zong. Cucaah cun hlasak te hna a tlak ahcun a tlak ningin, bia a tlak ahcun a tlak ningin he ṭial ding a si. Bawipa nih bia a ruah khawh, a ruah khawh dingin kanmah zong nih hin Pathian hi caan kan pek a hau. Hmunhma kan serpiak ve a hau. Hihi Khrihfabu, pumpak, chungkhar, thlarau lei i kan ṭhanchonak hnga ding le sersiam kan sinak hnga caah a biapi taktakmi si. Kolosa daltum 16 17 zongah Khrih bia kha fimnak phunkip he nanmah ah khat ko seh. Biazai ti ṭhan hi Salm hla, hymns hla, thlarau lei hla, songs from the spirit he i cawm changin i cawnpiak admonish ti admonish timi hi it si ti si ahcun holh theih lo i cawnpiak zong si lo holh theih lo cu cawn khawh a si lo Thiang Thlarau nih start i pek min si ko Thawngṭha chim pakhat lai lei ah a si thla kan camṭi i kan thlacam hramthok pakhat a tui kho tuk i a tat ti lengmang i a thlacam a thawt khawh tuk caah hin ka va hal i zeitindah nang hi na tuah bik biathli hna um maw ka cawm ei tuah la ka ti rak ka thim ve tuah ka ti in dan hmuh ning si ka ti ah thil dang si lo fung hreu lai ken lai i tihin khat hnih thum ti lai ta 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 ti lai duhsah te na ranter chin lengmang lai cun amah ten puk chuak ko la ti ka soisel si bak lo nain ah hi cu ka tuah ding ka lam cu si lo ti kai fiang bak keimah hin Pentecost ni thiang thlarau rung ṭum ah khan te funghreu an i ken i an start ta ti ka hmu lo eh anmah nih an start lo thiang thlarau nih start hna Thiang Thlarau i a pekmi holh theih lo cu mah nih funghreu he thingtan he lungtum he keling kolong ti start ta hau lo amah Thiang Thlarau nih pei a khalh hna cu cucaah mah te i thing le lung le mau he start chom a hau mi phun holh theih lo cu i ralring u an ni kat kan piah hna ralrin a ṭha Cucaah kan worship biatak le thlarau i Bawipa kan thangṭhatnak ding zongah khuachia hi kan pawng te ah a luhnak ding innka kan hon sual lai, kan hon te lai hngak in ta kan bawh peng cu philh hlah u mu. Invitation tel lo i Pathian kannih cu um rih seh. A thiang tukmi van hmun i Bawipa thangṭhat ding i vanmi thiang hna an i khawmhnak meeting worship program hmanh ah khan ahodah ai tel kha? Khuachia pa sawm loin ai tel cu. Cucaah Pathian biatak le thlarau i hla kan sak i thangṭhatnak kan pek taktaknak hmun tu ahcun sau an um huam ve lo, an celh lo. Cu bantuk si kho ding cun timh ciammam tein a biakinn ah kal a tim cang hna usih. Hallelujah! Zarhpini ka off day si le khoi i thawh men hlah. Pumhkhawmh caan a si i i thawh men hlah. Pathian thlarau thawngin hi hmun a phami si u. Cuticun hi Khrihfabu le a biakinn pi a Shekinah glory chun ah min mei in zan ah meitung in a mi hna a umpinak a thiang thlarau umpinak khuaruahhar bakin an hruai hna lai. Zoh hmanh u, ai dang hrimhrim lai. Pathian bia si mah hi. Mah khakha nihin i kan chim thlu lomi a tangmi te keimah ah ka lung siaherhmi te kha si. Atu cu PowerPoint lei ah thla kan campi hna lai. Van next thluahmah ko rih law thlacamnak biatlang ah khan kal hna usih law. Hmunkhat te i awkhat chuah in thla kan camṭi hna lai. Tuzan cu donghnak si ka lung ah a ummi. Kal thluahmah ko rih law. Kal thluahmah ko rih. Oh, thlacamnak biatlangpi van khirh ṭhan aw se se. Pakhatnak ah pumpak caah pumpak caah ka zoh rih lai mu. Si. Pumpak caah Matthai dalruk pakua pahra ah rel tuah hna usih. Cucaah hi bantuk hin thla nan cam awk a si. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min thiang cu upat si ko seh. Na pennak cu rung tlung ko seh. Vancung ah na duhnak an tuah bangin vawleicung ah hin tuah si ve ko seh. Hihi kan pumpak ah pumpak cio ah kan miphun pumpak cio ah Khrihfabu chungkhar pumpak cio ah Pathian min thiang upat in a um i a pennak a tlun i a duhnak vancung ah tuah a si bangin tuah a si khawh nakhnga. Pahnihnak rial hna usih. Annih nih cun mi vialte khamh si hna seh law biatak hngal hna seh ti kha a duh. Pathian duhnak thlen awk a ṭha lomi a dik zungzalmi cu mi vialte khamhmi kan si i biatak kan hngalh hi a si. Peter cakuat rel hna sih, micheu nih nuar ngai i an ruah bangin Bawipa cu a biakam ah a nuar lo. Ahohmanh an tlau lai kha duh loin mi vialte i ngaihchih hna seh tiah kanmah lei ah a lungsau caah a si. Peter cakuat kuatmi hna Khrihfabu chungtel cheukhat nih Bawipa hi a bia lawng in zei ka ra lai ka ra lai ti lengmang atu tiang zong a ra hlei lo tiah a kong an rak ceih. Sihmanhsehlaw Peter hmangin Bawipa nih ca a kuatmi hna cu nihin tiang a rat rih lonak a ruang cu piangthar lo an tam tuk rih i An rawhral lai a sian lomi an tam tuk rih caah a lungsau bia si ee a ti. Cucaah mah hi Bible biacang zoh hin thla kan cam hnga dingmi cu kan innchungkhur khar ah khamhnak a tingco rih lomi um maw? I dap hna usih. Amen. Kan sahlawh cingrual cingla hna lakah khamh si rih lomi an um maw? Pathian duhnak a tlin rih lonak an um maw? Kan check hna lai i Bawipa nun tihalnak khamhnak a ngei lomi nih an ngeih khawh nakhnga le na khamhnak rosung an tinco i Thiang Thlarau hmelchunhnak an hmuh khawh nakhnga thla kan campiak hna lai. Peter cakuat pahnih dal thum 18 ah rel thluahmah hna usih. Kan Bawipa Jesuh Khrih le Khamhtu Jesuh Khrih zaangfahnak le hngalhnak ah khan ṭhang ko u. Khamh cangmi hna nih kan ṭhan awk a simi cu kan Bawipa Jesuh Khrih le Khrih Khamhtu zaangfahnak le amah hngalhnak ah khan ṭhancho duhnak nun tihalnak kan ngeih khawh nakhnga caah Efesa dal nga 17 cucaah mihrut bangin um hlah u Bawipa duhnak zeidah a si ti kha theithiam ko u kan theihthiam khawh nakhnga Bawipa duhnak theihthiamnak i kan lung a fim i kan hngalhnak a tlian khawh nakhnga ding caah Johan 15 pariat thei tampi nan tlai ahhin ka pa cu thangṭhat a si tawn cuticun ka zultu nan si lai Khrih hngaltu men si loin Khrih hnuzul tak taktu kan si dih nakhnga ding caah cucu pumpak cio ca i thla kan cam hngami si. Khamhmi an si i kan si i khamh lomi chungkhar ah an um maw? Khrihfabu ah an um maw? Khamh an si khawh nakhnga khamh cangmi nih Pathian duhnak hngalhnak i an ṭhan khawh nakhnga Thlarau ah Bawipa ei tlak in theipar an chuah i Khrih disciple hnuzul taktak an si khawh nakhnga hihi thlacamnak kan ngeih hnga dingmi cu si. Kan zapi tein kan dir lai i a pakhatnak kan cam hna lai. A dir kho lomi pei lo ṭhu ko u. Hallelujah voi thum am hna sih. Khat, nih, thum. Hallelujah. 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 Amen. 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 Mo Bawipa. Tuzan caan ah na bia nih nang nih cun mi vialte khamhmi si hna seh law biatak hngal hna seh ti na kan duh. Hi na duhnak hi Bawipa kanmah kan chungkhar kan fale hna lakah a hrin ṭhan lomi na khamhnak a hngal lomi hna an um a si ahcun cu hna cungah cun a tak in tling ko seh. Kan piantharter khawh lomi vialte hna hi nangmah piangtharter khawhmi an si dih. Maw Bawipa kan Pathian, kan tuah khawh lomi tuah khotu Bawipa na si. Aw khamhmi si hna seh law biatak hngal hna seh ti na duhmi hna nih nangmah an in hal i na khamhnak an hawl i an kawl i a ṭam in an in ṭam khawh nakhnga ding caah Bawipa khamh ai fiang rih lomi vialte hna nun ah na khamhnak phakter law na duhnak tlinter ko Bawipa Jesuh Khrih min in kan in nawl. Chungkhar ah kan salawh cingruah cinglala hna ah Khrihfabu ah kan miphun ah nangmah an hal lomi hna le an ṭam lomi vialte hna le na khamhnak zei ah a rel lomi hna khamh ai fiang lomi hna na thiang thlarau a tingco lomi hna nih na thiang thlarau an tinco khawh nakhnga ding caah Bawipa Jesuh Khrih min in zaangfah kan in hal. An chung cio ah na pennak tlung ko seh, na duhnak tling ko seh, na ram kau chin lengmang ko seh. Ram chungah hin mangṭam ka tlunter lai, tisa ti mangṭam si lo, rawl sa rawl mangṭam si lo, nangmah halnak thlarau mangṭam ka tlunter lai na timi kha aw Bawipa chungkhar kip pumpak kip Khrihfabu kip ah a hrin ṭhan lomi le khamai fiang lomi hna nun ah zaangfah tein Bawipa tlinter hram ko, tlinter hram ko. Bawipa Jesuh Khrih min in kan in nawl. Na rat ṭhannak ding caan cu a tling diam cang nain nihin tiang ka Bawipa kan Bawipa Khrih a rat rih lonak a ruang cu mi vialte kan rawhralnak kan siang lo i khamhmi kan si khawhnak hnga ding caah khan Bawipa na lung a sau bia a si ti kan hngalh caah na min thangṭha ko seh. Misual kan cungah khamhnak a hmu rih lomi hna cungah na lung a sau zia tu zan a thawngṭha in na kan theihter caah kan i lawm hringhran Bawipa. Na lung a sau ko cang caah zaangfahnak tein na vel ngeihnak a thlum al an teh cio i khamh lomi nih na khamhnak an hmuh i a hmu cangmi nih nangmah hngalhnak ah khin an ṭhan i sersiam an si i cuticun nangmah ei tlak in theipar ṭha an chuah kan chuah cio i na hnuzultu zumh awk a tlakmi thi ah thih hnawh phu kan Pathian a ra lai dingmi kan tefa pa hna zong nih thi ah thih hnawh phu nun ah nun hnawh phu na si an hngal i na lawmhtlak in theipar ṭha chuah in hmaisung i nangmah caah ral do kho ralkap i kan can dih nak hnga ding caah hi na bia nih a kan cawnpiak ning tein an ca thla kan cam a si. Kan thlacamnak kan lung ai rual na hngalh ca lawmhnak he khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min in zaangfah in thla kan cam Pa Pathian. Amen. Kan ṭhu kho. Atu cu chungkhar caah Genesis dal khat pakul le pasarih kan zoh lai. Rel hna usih. Cuticun Pathian nih amah mui keng in Pathian mui keng in minung kha a ser. Pa le nu kha a ser hna. Tulio America kan buainak hi pa nih pa a si ai hngal kho ti lo. Nu nih nu a si an i hngal kho ti lo. Mah sinak hmanh i hngal kho lo tiang tiang in Satan nih hin a kan nawn nok dih cangmi vawlei ah kan um. Hihi miphun dang mirang pawl issue a si va ti men hlah. Sualnak hi zawtnak hri bantukin a vakmi i chawnhbarh khawh a si. Voikhat cu a khua ka chim lai lo mu. State pakhat nih mino camping kan tuahnak ah thawngṭha bia dang kha ai chim kho ti lo i sernak creation account kha Bawipa nih fak taktak in a ka pek i Genesis pakin kan lut gender kongkau Bawipa bia kha chim kan chim kan chim kan chim i a dih airport lei i khua lei ṭin dingin a run ka thlah pah ah an lak i nupa pakhat nih saya Pathian nih tuten rat hi cu an thlah bak mi a si ka tinak cu kan i lawmh tuknak cu kan sianghleiruun a kaimi kan mino tete hna lakah hin chimh khawh ti lomi nu maw ka si hnga pa dah tiah decision ka tuah rih lo kai ruat lio a timi an um len a ti tuak hmanh Laimi mu nu maw ka si hnga pa dah tu hi decide ka tuah rih lo biakhiahnak ka tuah rih lo khua ka ruat lio zei hi dah ka ca ṭha deuh hnga aw ti ka ruah cuahmah lio a si a timi an um i cu hna nih cun tuten Bawipa bia kan cawnnak hin ka lung ai fiang nu bak ka rak si hi te pa si dingin pei Pathian nih a rak ka ser hi timi mah ID mah sinak taktak ai hmumi an rak um cu. Tuk hmanh u ka lau taktak. Cucaah hi a hmun a ram bak ah han kan i khumh ko cang i mah hi virus hi miphun dang issue men a si tiah chia men hlah u a hla ti lo. Kan mino tete hmailei ah miphun hruaitu le phuntungtu ding kan ruahmi hna lak zong ah hin hi sualnak hrirai hi a vak thluahmah cang. Pa si ko nain nu angki, nu thilri i eih tlaihchan te hna. Nu si ko nain pa thilri tlaihchan te hna hi Bible nih a huat taktakmi a si. Mah pum chung i tattoo he tial viar i tial dih i mah pum Bawipa nih ka inn ka ta Pathian property si ko mi a thisen a fapa thisen e ciammam i a cawk mi mah pum hmanh duhning paoh i ṭehtu suai bangmi te hna hi anmah minung a si lo an phen i invasive evil spirit si ma hi khuachia rianṭuannak lawng tein si Tuten zong Pathian salpa Shali Khak a thattu zong hi nihin ah kan chim cang kha. Hi gender buainak in a rak chuakmi Satan rianṭuannak a si. Pathian nih original creation minung a rak kan ser lio te kan original kan original identity cu nu cu nu bak in a ser hna. Pa cu pa bak in a ser hna. Pa cu pa bak in a ser hna. Nu le pa karlak i laklawh in a ser hrim lo. Cucaah hi thlarau ṭhalo hi hika hmun hin aw kha chuah in kan doh awk a si. Hallelujah. Anmah kha cu Pathian nih a dawt tuk ko hna. Pathian dawtnak an cohlan ve ko a si ahcun hi biatak hi an i tlaih bak i an i ngaihchih ve ding si. Hihi hlan lio Sodom le Gomorrah Pathian nih a rak hrawhnak zong kha si. Rom dal khat kal rih usih. Next. Kan zoh lai. Kha. Zoh hna usih, rial hna usih. Hi ruangah hin hornak ah Pathian nih hnulei a chit hna. Zeitintiah nu a simi hmanh nih an sining kha si lo ning ah an thlen. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in pa zong nih nu he ningcang te i hman ding a simi kha kaltak in anmah le anmah an i duh i pa le pa sualnak kha an tuah i hmuh awk ah aa tlakmi dantatnak kha an hmu. Hi bantuk a tuahmi hna hi Pathian a cohlang hna maw? Cohlang hna maw? Hi ruangah hin chiakha a chiakhami hornak ah Pathian nih hnulei a chitmi Pathian hnuchitmi an si. An i ngaihchih phum hnga maw tiah Pathian nih chikkhat hnu a chitmi hna an si. An ṭhinh lo citcet a si ahcun an i tlak ning in hremnak an hmu lai ti bakmi si. Baibal ah um minung ruahnak kan chim lo. Caan donghnak ni i Pathian nih mi vialte kan tuahser ning cio in bia a kan ceihnak ding i ai tlaih dingmi law upadi zong hi US Supreme Court nih an ṭialmi law si lai lo. British law zong a hmang lai lo. EU European law a hmang lai lo. Lai phung nih kan i ngaihmi kan Lai phung a hmang lai lo. Amah nih ai ngaihmi Pathian nih a phung amah law a Bible cathiang tlei in bia ceih lai. Cucaah cun nihin kan nun chung caan tawite ah Bawipa a chia le a ṭha, sual le ṭha, dinnak le dinlonak, thianak le thornak cuai a thlaitu le biakhiaktu moral absolute truth Pathian phung ning te hin atu hi khua kan cuan i cuai kan thlai caan a si. Pathian nih annih zong a dawt tuk hna caah nihin tiang nunnak a pek hna, thluachuah a pek ṭhiamṭhiam hna, i ngaihchihnak din caan ṭha a pek hna, velngeihnak in a kulh hna. Asinain a velngeihnak hi amah ralchanhnak ah an hman peng i an i ngaihchih lo citcet a si ahcun velngeihnak hmuh lo ruangah hell ah an kal si lai lo. Velngeihnak an hmuhmi kha amah sin kirnak i an hman lo caah an i tlak ning cio i pek hi Pathian nih a tuah hngami cu si. Cucaah cun thla biatak tein kan campiak a hau. Thlarau in thlacamnak in sandah kan rak piah lo ahcun hi thlarau ṭhalo chiahru tukmi virus nih hin kan fanu kan fapa a tlaih khawh cu. Advan in a kham awk kan hngalh a hau. Amen. Chim awk ṭha lo i kanmah lai chung hmanh ah innpa chakthlang hmanh ah pa bak si ko mi hiti rumro i um peng hi a dik lomi si cu. Hmaan bak lomi si. Cucaah cun kan si taktak dara ti an i ruahmi hi Satan rianṭuannak a si. Pa cu pa in ser an si. Nu cu nu in ser an si. Pa bantuk nu bantuk ṭial ṭhuai i cawh hrup i um hi original Pathian nih a kan ser ning a si lo. Cucaah cun hi thlarau ṭhalo nih hi ram hi a chuahtak khawh nakhnga kannih kan miphun zong hi nan a kan pek lo nakhnga biatak tein thla kan cam awk a si. Thlacamnak agenda. Cun pahnihnak nupi le caah Genesis dal hnih 22 chungkhar hi biapi tukmi si rel hna usih. Cuticun a ratpi cucaah pa nih a nu le a pa kaltak in a nupi he an i pehtlai lai i thisa pumkhat ah an cang lai. Minu hi khoika in dah lakmi si? Mipa nakruh in lakmi a si. A keruh in si maw? A keruh in sermi a si lo caah lamh chih ding a si lo. A luruh in lakmi si maw? A si lo caah nu hi lu nan si kho hrimhrim lo. Nakruh in lakmi si. Aho nakruh in an lakmi si? Vok nakruh in si maw? Uite le zawhte nakruh in si maw? Si hlah. Pa nakruh in lak i sermi si caah Bible nih Bible nih pa hi Khrih ahcun nu lo in a um kho lo i nu zong Khrih chungah pa lo in um kho lo. An i herh veve. Nihin kan vawlei hi a si lo ning pin ai merh dih cang. Mah minung hawi, mah nupi le pasal nakin uite, zawhte a tlaihchan deuhmi vawlei si tu hi. Zawhte ruh in sermi ko kan lo tuk i uite ruh, uite hnak ruh i sermi kan lo tuk. Holh a holh khomi le holh a thiammi chawnhbiak le hawikomhnak in a holh kho lomi ui le zawhte he chawnhbiak ai timmi vawlei ah kan um. Cucaah original ser kan sining te hi nuva nun zong hi zeiruangah dah nu hi pa ca ser a si pa amah lawng um a ṭha lo a bawmtu ding si lo maw dal nih 18 ah nupi le hna nan vale hi thlarau lei ah a lamkip in taksa lei zongah bawmtu maw nan si na hnawhnak petu dah Thlarau lei i ṭhanchotertu maw nan si hnu ah hnuktu dah? Kan zoh thluahmah hna lai. Kha kal hna usih. Phungthluk bia 12:4 ah nupi ṭha cu a va caah bawi luchin a si. Asinain ningzahnak a chuahtertu cu a va ruh roptertu a si. Bible hmasa lelinnak version hmasa khan a va caah in si cancer zawtnak hrik bantuk a si. Kan nupi le cio hi nan vale kan caah si luchin si awk hi Pathian nih a hramthawk tein an design mi hna nan si caah nan si awk i nan si khawhnak hnga thla kan cam hna lai. A hmasa kha kan fa le pawl caah eh pumpak cio caah kha kal rih hna usih. Next. Zoh hna usih, nupi le hna ti usih khai le nupi le hna Bawipa nawl nan ngaih bantukin nanmah nan vale nawl kha ngai hna u. Zeicaah tiah Khrih cu Khrihfabu i a lu le a pum khamtu a si bantukin va cu nupi i a lu kha a si. Cucaah Khrihfabu nih Khrih nawl a ngaih bantukin nupi le hna zei thil paoh ah nanmah nan vale nawl kha nan ngaih hna awk a si. Nupi le hna nih nan vale cungin nan tuah hngami rule hi ZBC EC Council nih an ceih i bia an khiahmi si lo fei ei. Khi US Supreme Court nih an sermi phung a si lo. Pa Pathian nih a sari a oih bakin nan hngawng i an oihmi hna van lei phung a si caah Nupi le nih nan vala cungin nan tuah hngami cu zei zei a si hmanh ah zei thil paoh ah zei a te nanmah nan vale nawl kha ngai ko u. Vale zuan lon hin Pathian aw aan theih khawh a si lo. Cucaah nupi le nan sining ding in nan si maw? Kan si khawhnak kha thla kan cam hna lai. Kan zoh rih lai. Kolosa dal thum hlei riat nupi le hna hihi Bawipa he aa tlakmi a si bantukin nan vale nawl kha ngai ko hna. Vale nawl ngaih hi Bawipa bia he ai tlak taktak mi van lei phung a si. Alah, amen a thang taktak si tu. Mapu ne macia mi la me. Va le nawl ngeih hi nan i dawhnak ding a si. Hallelujah. Nupi le hna nan i dawhnak ding a si. Kan zoh rih lai. Peter cakuat pakhat dal thum pakhat paruk kha 1 2 3 nupi le hna nan vale sinah i pe u. Nan vale lakah Pathian a zum lomi an um zongah holh lo zongin nunning in an nupile nih an tei khawhnak dingah cun anmah ṭihzahnak he nun thianghlim tein nan um an in hmuhnak ah hin a si. Abraham nawl kha Sarah nih a ngaih i Bawipa tiah a rak kawh. Nannih zong thil ṭha nan tuah ahcun ṭih awk zeihmanh nan ngei lai lo i Sarah fanu nan si lai. Sarah fanu le Sarah company chuak si hnga dingmi hi nu hna kongah Cathiang nih a kan tinhpiakmi a si. Nan sining dingin nan si ahcun nan vale caah sui luchin a si lawng si lo. Pathian nawl hrimhrim nan ngaih a si i nan techin fapar tiang ca zongah thluachuah nan khonpiak hna a si. Vale nawl ngaih hi vale nan cungah nan tuahmi a si men lo. Ngai u an titu hna Pathian a nawl nan ngaih dawh si cu. Nan i ṭamhnak ding dawh si cu. Kha kal rih hna usih. Dal hnih tita pali panga nutung no deuh kha ti usih. An va le an fale kha a daw i biachim aa ralringmi, a thiangmi, chungkhar a kilkawimi, sersiammi, nupi ṭha, an vale nawl a ngaimi an si nakhnga cawnpiak hna. Cucu Pathian bia hi thangchiat a si sual nakhnga lo caah a si. Nupi le nih nan ngeih awk a simi nan vale nawl nan ngeih lo a si ahcun nan vale nan thangchiat a si menmen lo. Pathian bia nan mualphoh dawh a si cu. A case a sang tukmi si. Thlacam lo awk hrimhrim a ṭha lo ti u. Kha Salm 128 pathum hna usih. Na nupi cu na innchung laifang ah theitlai a chuahmi mitsur ruang bantuk a si lai i na cabuai ah na fale kha olive thing tuaino bantuk an si lai. Hi kan si khawh hngami hi Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Vale caah cun kan peh lai, kan zapi in thla ka cam hna lai chungkhar ca mu. Vale caah kha vale lame lame zeidah na nupi ka nupi cung ka tuah ve hngami Pathian phung cu si mu. Kha Efesa dal nga pakul le panga zo a si. Vale hna Khrih nih Khrihfabu kha a dawt i a nunnak kha Khrihfabu ca i a pek bantukin nan nupi le kha daw hna u. Kha vale hna zeidah kan rian si kan ṭuanvo si nupi le dawt cikcek hi a si. Dawtnak nih cun sual tampi a khuh a ti. I umka i kan rak i duhdawt bantuk te khan minung i kan kokek sining hi cuti sau a daih lo. Pathian dawtnak biatak tlaih in an derthawmnak theihthiam piak i huh piak ding ti. Franklin Franklin American president pakhat kam si kha Franklin pakhat kha oh Roosevelt ma si kha Roosevelt kha pa nih a chimmi cu oh Benjamin Franklin dah si rua ka ti a khat deuh kha oh I um hlan ahcun mit hi kau pin au law i um hnu ah khan cun a zat ceu lawng in au cang u a ti. A sullam thuk ngaimi si. I ṭhit um hlan ah lungfim te nan hna tung u law nan mit hi a kauh khawh chung kau bakin au law cu hnu i um u a ti. Asinain nan i um ko cang hnu ah khan cun ti kau pin au tuk ti hlah u. Hmuh lo nan hmuh dih lai i nan i simh lai i ka ruah ning bantuk na si lo nan i til ti lai i nan lung a dong lai ti. Kannih Laimi cu a letling bak kan um. I duh lio ah cun a bit khawh chung bit bakin kan i au. Kan dawtmi le hna an kong a thei deuhmi nih ai um ko rih thlasam ko rih usih ti zongah ka duh ve hme cu kan ti. Samson kong kan lo cu. Kan van i um cia mami duhsah tein a hong kau viahmah ka ruah ning bang pen rak si lo hi ti fawi te. Cusa sin ti nupi le kan dawt hi an thawmnak kan khuh piak. Kan khuh piak awk in kan khuh ve kho maw? Thlacam i Bawipa hmai ah i surrender bak kan hau. Kan nu bang hna hi van chim ta ko ning law. Zeidang ah cun sapherh phomh bak a si. Kan van i um deuh deuh, ngam ti deuh deuh. Kei hi sanit cia cia i thil hi si khawh chung in tuah ve tawnmi ka si. Khuazei felpi bang hin. Kan ha kan i ṭaih i tuk a ṭaih si kan hman zong han kei cu a hram thok te khin a hram te khin duhsah te ti hmet mi ka si cu sanit cia cia tein. Ani kan nu kha kha si ve ti lo. Kan ha kan van i ṭaih kan van nen hnor i tua ṭaih si van lak khan ani cu a ngong pare na bak kan hngak in ko. Ah, ziah ma hi belo pe si ko lai ka ti. Dawtmi te khan selo vo ti hin ti se hi hi ti na ti ah hin a tang te na ti ah hin nangmah ca zong a hman ṭhan tikah a fawi. Cucaah cun a har lomi kha si fawn ko e. Tite khin ti ko mu ka ti e a ti. Thaizan le an ṭaih ṭhan ka ngiat zio. A hngawng pareng a bak an ti. Kha tuk tak man ah khan ti. Chawih huam lo a fawi tuk. Ka chawih huam bak lo. Sihmanhsehlaw chim len zongah e a ti ve ko nain a caan chuah tikah a philh leng chung an chungkhar background kha an rak tuah bal lomi ka si ma kha kha. An chungkhar ning khan hngawng preng di phun rak si tikah khan ti a tlin ve ti lo tikah khan ka ti peng a si ahcun thinhang ve lai i Satan in duh lo va karlak ah thil dang ruang si lomi a tuah si tuk tak ruangah khan buai ding a si. Aw, dawtnak nih cun zeiti sual tampi khuhpiak kho. Kha tuk tak hna nu le va timi hi ti hua lo khi. Cucaah cun ti Thiang Thlarau hi a huaha lo tete ah hin a ngei kan chiatter tawn caah pa nih kan nupi le cung i kan tuah hnga dingmi phung daw u timi phung hi ahohmanh a kan serpiak lo. Pathian sermi a si. Amen. Kan dawt khi kan nupi le kan dawt a si men lo foi ei. Taw na au a kan titu Pathian nawl kan zulh dawh si cu. Kha rel hna usih aw. Efesa dal nga 28 29. Cucaah vale nih an nupi le kha anmah an pum an i dawt bantukin an dawt hna awk a si. A hong hmanh a nupi a dawmi cu amah le amah aa dawt a si ko. Zeitintiah ahohmanh amah le a taksa kha a huami an um lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih Khrihfabu kha a cawm i a zohkhenh bantukin a taksa kha a cawm i a zohkhenh. Zeicaah tiah kannih cu a pum ṭengnge, a titsa le a ruh kan si. Hallelujah! Nu le va kan i pehtlaih ning a hei thuh khawh ning hi Khrih le Khrihfabu i pehtlaih he tahchunh dawh si cu a thuk tukmi a si. Mah nupi le a dawmi nih cun amah pum ai dawt a si. Cucaah cun kan dawt ding bak an si. Iang le ai timi cu i umka i fakhat fahnih neih hnu khin cun a ziam dih. Pathian dawtnak i kan i khuhpiak lengmangmi khi Thiang Thlarau dawh si cu. Khrihfabu le miphun le ram ai hngahchannak a lungphum cu chungkhar a si. Chungkhar i ai hngahchannak a lungthu cu nuva nun dawh si cu. Cucaah nuva nun le chungkhar hi a biapi tuk kan fale zong fathla chuak an si khawh nakhnga. Fathla chuak an tam ahcun miphun a dam cu. Amen. Ram a dam cu. Atu ah dinchun ah ka chim cang kha Shali Kak a thattu pa hi amah lawng puh ding si lo. Zei bantuk chungkhar in dah a ṭhangmi si ti zoh awk ṭha lo. Mithattu pa a chuahkehnak le a ṭhanlennak le an i zohkhenh ning hi zeiti theng in dah a si timi hi dahawh ruak um ngaimi si cu. Chungkhar nu le va i Pathian kan ṭih lo i Pathian phung kan zulh lo i chungkhar i kan lus dih si ahcun hmailei kan ram le kan miphun cu ṭihnung tuk. Ṭihnung tuk. Cucaah chungkhar ca bak ah thla kan cam a hau. Korin cakuat rel hna usih. Asinain oh next next please. Rel hna usih kan ti deng bang sang. Asinain pa vialte lu cu Khrih a si. Nu lu cu pa a si i Khrih lu cu Pathian a si ti hi nan hngalh ka duh. Amen. Nu hi lu nan si maw? Si lo. Zeitluk in na fim na thiam le bueh voi zahra na hmuh zongah lu na si lo ti theih ding si. Pa hi nu lu kan si. Asinain philh ve lo dingmi cu pa zong nih kan cungah lu a um. Hodah si? Khrih si. Ka thu thu keimah nawl ṭhain ṭha tuah ter ngah lo. Ka cungah hin a nawl ka ngeih ve dingmi le ka kun ve hnga dingmi lu ka ngei cu Khrih a si. Khrih hmanh nih lu a ngei. Ahodah si? A pa Pathian. Vawlei i a nun lio ah a pa Pathian tangte ah lung hi chang ah canter ko. Satan nih a tu lio hmanh a canter maw? A pa mithmai zoh bu tein a tuah khawh tukmi hmanh kha tuah kho lo bantuk ten a um. Nawl ngeih, nawl ngeih nun si. Cucaah cun lu kan nei cio. Tulio America phung hna zu len hlah Human right ahcun lu um lo, liang um lo, pum um lo, ai khat dih, equal viar a si. Sihmanhsehlaw kan Bible nih cun lu le liang le pungsan ngei tein Khrihfabu chungkhar nuva nun hi a kan dirhpiakmi a si. Kan kal rih lai. Cu bangin nannih vialte hna Dawntu a si nakhnga lo kuai a fawi deuhmi um an si kha hngal in upat hna u. Zaangfahnak nun nan copimi an si. Hallelujah! Hihi Bawipa phung thlarau phung lawng te an si. Thlarau phung an si. US phung si loin Bawipa phung si. Hihi Khrihfabu chungkhar nuva kan fale thluachuah kan hmuh hnga dingmi phung phung nung an si. Nu le va kar a hmaan lo ahcun kan thlacam tiang hi block dawh si cu. Zeitluk i biakinn i kan tui len ko zongah chungkhar i Satan nih aw hmun a khuar dih si ahcun ti kan thlacamnak hi van chim lo siling hmanh a phan kho lo. Cucaah Pathian kehram ah kan um ko cang caah hi zong hi kan theih ve ding a si. Kal hna usih. Asinain kei le ka chungkhar nih cun Bawipa kha kan rianh lai. Kal rih hna usih. Mi vialte sinah ṭhitumh hi hmaizah siseh law nuva ihkhun kha thurter si hlah seh. Nupa sualnak a tuahmi le ṭang dang a kaimi cu Pathian nih bia a ceih hna lai. Hihi Bawipa bia a si. Bawipa bia a si. Ka a zapi ten thla caan tam ti lo. Te le fa caah next kan hna si. Pathian ṭihzahtu tefa a kawl caah a si. Kha cikhatte nu le pa Pathian nih pumkhat ah a kan sernak a ruang cu kanmah chungin a chuak hngami te le fa te le fa menmen si lo Pathian a ṭihzahmi tefa kan hrin hngami hi Pathian nih nuva in aa ruahchanmi a si. Amen. Pathian a ṭihzah lomi fa suak sual Aw, buainak le vansanak a chuahpitu hna hi tam tuk kan hrin ahcun bialo dawh si lai cu. Cucaah cun fale ca thla kan cam hna lai mu. Efesa dal pakhat pathum hna sih. Fale hna Pa bia ngai hna u, zeicaah tiah cucu a hmaanmi a si. Biakamnak he pekmi nawlbia pakhatnak cu a si. Na nu le na pa kha upat hna ti hi a si. Cuti na tuah ahcun nan caah a ṭha lai i vawlei ah nan nunkhua a sau lai. Kha fale zong nih nu le pa cung i an tuah hngami ṭuanvo rule a um. Nu le pa nih kan sermi phung a si lo, zatlang phung zong a si lo, Pathian nih an zulh ve hngami phung a serpiakmi hna an si. An zulh i an nu le an pa hi inn thlang hna, nu le pa, mi nu le pa tluk lo te, a aw bi awng lo te an si zongah an nu le an pa an hringtu si dingin Pathian pekmi an si caah Pathian nawl an ngaih i an nu le an pa tang an i dor an ṭihzah hi an rian a si. Nu le pa hmuh khawhmi an Pathian nawl an ngaih lo ahcun hmuh khawh lo Pathian nawl ngei cu a hla tuk. Thluachuah an si khawhnak hnga ding caah nu le pa ṭihzah upat le nawl ngei hi an life a si khawhnak ah thla cam hna usih. Kan fale hi nu le pa kan si ai pet tiah kan pian tharter kho hna lo. Fale pian tharter kho zong kanmah kan si lo, Bawipa a si. Bawipa thla kan cam a hau. Va nih a nupi cung a tuah hngami a um. Nupi nih a va cung a tuah hnga dingmi a um. Hihi kan zoh rih hna lai. Kha ka fale biatak ah ka fale biatak ah an um tiah ka hngalh hlei in lawmhnak ngan deuh ka ngei hlei lo. Pei thluahmah hna usih. Nawlngai le fial nuam in nan um ahcun ram chung thil ṭha kha nan ei lai. Sihmanhsehlaw nan ka al i nan ka doh ahcun nan thi ko lai. Hi bia cu Bawipa nih ka chim. Hlenmi si hlah u, hawikom ṭhalo nih nun ṭha a hrawh tawn. A dihlak in na tefa next na tefa vialte kha Jehovah cawnpiakmi an si lai i na fale daihnak cu a liannganmi a si lai. Zeitintiah Khrih Jesuh zumhnak thawngin khamhnak hmu lakin an fimter khotu Cathiang kha na ngakchiat lio tein na hngalh cang cikhatte. Chungkhar Bawipa biathiang he ai hruaimi kan si biapi tukmi si. Kan fale an TV zohmi zeidah a si? An zoh duhmi zeidah a si? Hi kong zongah kan chungkhur kar hi Pathian bia in seasoning kan tuah hau. Bawipa cu thangṭhat u. Bawipa a ṭihtu le rel hna usih, a nawl pek biatak in aa lawmhpitu cu mithluachuak an si. An fale kha vawlei ah hin ṭhawng ngai in an um lai i midik fale kha thluachuah an si lai. Hallelujah. Joel dal nih pakul le pariat cu caan ah cun ti u sih. Hitihin a si lai, mi vialte cungah ka thlarau ka toih lai, cuticun nan fapa le nan fanu hna nih ka bia an phuan lai. Nan putar hna nih mang an manh lai i nan tlangval hna nih langhnak an hmuh lai. Hi bia a kan petu Bawipa min thangṭha si ko seh. Hi biakamnak cherhchan hin chungkhar nu le va karlak ah ai rawkmi um maw? Nu le pa le fale karlak ah ai chawn kho ti lomi kan um maw? Cu vialte cu Bawipa sinah kan luhpi lai mu. Kan miphun a dam khawhnak hnga le Khrihfabu le khuatlang a dam khawhnak hnga caah chungkhar kan dam, nu le va Pathian biatak i hram kan bunh nak hnga ding caah hi hmang hin kan zapi tein thla kan cam hna lai. Kha a dir kho dir hna usih. Bawipa bia cherhchan kan thla kan cam hna lai. Hallelujah voi thum au rih hna usih aw. Khat, hnih, thum. Hallelujah. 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 Amen. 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 Hallelujah. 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 Thangṭhatnak, lianngannak, sunparnak, upatnak, nawlngeihnak le biaceihnak vialte cu Jehovah a thiang cungnung bik Bawipa na si ca na sinah hmun seh. Tuzan san ah na Cathiang bia nih a kan cawnpiakmi biatak le si hna seh ti a kan duhmi Bawipa na bia ning tein na sinah kan rung ra. Bawipa nu le va chungkhar hi nangmah nih na kan dirhmi na si. Nangmah nih na kan fonhtonhmi na si. Bawipa, nangmah nih tinhmi ngei tein pumkhat in na sermi kan si. Na kan ser chan ah hin Bawipa na min thiang a sunlawi i na duhnak a tlin khawhnak hnga ding caah Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah kan ra. Hallelujah. Hallelujah Bawipa. Amen. Tulio America ah hin gender ah kan buai hi. Gender ah kan buai hi. Nu nih nu a si ai hngal ti lo i pa nih pa si ai hngal ti lo hi. Maw Bawipa, Satan nih kanmah na kan sermi sining hmanh i hngal kho ti lo tiang in a kan vaivon i a kan nanawh i a kan thurtermi vialte hi Bawipa rak kan zuan hnawh ko, rak kan zuan hnawh ko. America ram chung i same sex gay mah sinak i hngal lo i Satan nih genetic thlarau ṭhalo a thlarau ṭhalo hmang i hi ram chungah rawhralnak thurhhnawmhnak a tuah cuahmahmi rawhralnak vialte hi hi ka hmun hin kan Bawipa Jesuh Khrih min le thisen in kan kham a si. Hi ram chung hin hi thlarau thur hi Jesuh Khrih min in chuak ko seh. A tuahtu vialte le khuachia hlenmi vialte hna zong nih an i ngaihchih i ngaihchih in na sin an rak kir khawh nakhnga Bawipa Jesuh Khrih min in zaangfah kan in hal. Hi ram chungah kan miphun hna cungah na thiang thlarau revival rianṭuannak Bawipa Jesuh Khrih min in tlung ko seh. Na Baibal Cathiang nih nawl a kan pek bantukin kan nupi le hna le nu le hna nih hin an vale nawl an ngaih i an vale tangte ah an i dor i na duhnak an hngalh khawhnak hnga ding ca le an zulh khawhnak hnga ding caah Hi na Cathiang bia hmangin Thiang Thlarau in chunglei in a dih umnak in sersiam hna law nangmah nih bawm hna law biatak in ciah ko hna. An vale cio kannih zong nih kanmah pum bantukin na bia nih a kan fial bangin kan dawt cikcek khawh hna nak hnga ding ca le an sual pal derthawmnak kan khuhpiak khawh hna nak hnga ding caah Misual nungtlak lo na kan dawt bantukin kan dawt cikcek khawh hna nak hnga ding caah Bawipa kan bawm na Thiang Thlarau dawtnak in kan chiah hram ko. Nupi le zong hi na kan serpiaknak a chan ning te khan va le ca bawm khotu an si an vak le kan ca siluchin an si khawh nak hnga maw Bawipa kan miphun huap in Aw Bawipa, Khrihfabu huap in chungkhar vialte huap in hi bia na bia thluachuah hi ran kan pe ve. Bawipa Jesuh Khrih min in zaangfah kan in hal. Kan fale zong nih nu le pa cung i tuah awk i na khinhmi hna ṭuanvo an role and responsibility ning tein nu le pa nawl hi nangmah ṭihzah upatnak hi an ngeih cikcek khawh nakhnga ding caah Nu le pa zong nih fale hi Khrih ziaza le cawnpiaknak hi biatak chuah i kan cawnpiak khawh hna nak ding caah kan nupi le zong nih an vale tangah an i dor i vale an hmaizah hna i an nawl an ngaih hna nak hnga le Va le zong nih kan pum an si bantukin kan pum bang kan dawt khawh hna i hi na bia ning te innchungkhar nu le va le fale tiang ah na pennak a tlun in na min thiang ṭihzah upat in a ummi chungkhar na bia kan dam khawh nakhnga tuzan na kan pekmi na bia cherhchan in lungrual tein kan Bawipa Jesuh Khrih min in zaangfah kan in hal. Nan fale vialte cu Pathian cawnpiakmi an si lai i a nan va nan fale hnangamnak le daihnak cu a ngan hringhran lai tiah na kan kamh bangin kan fale vialte hna zong hin na thiang thlarau cawnpiaknak in ṭhang hram ko hna seh. Mi vialte cungah ka thlarau ka toih lai i nan fanu nan fapa nih ka bia an phuan lai i nan fapa le nih langhnak an hmuh lai i nan tar le nih mang an manh lai tiah na kan kamhmi Pentecost ni nih tinter cangmi kha kan miphun huap, Khrihfabu huap, chungkhar huap, kan fale vialte hna cungah a thar in Bawipa tlinter hram ko. Khamtu Bawipa Jesuh Khrih min in zaangfah hal in thla kan cam Pa Pathian. Amen. Kan ṭhu kho. Cun a donghnak bik chikkhat te, a donghnak zan si pakua si cang nain kan miphun caah kan miphun pumpi nih nihin hrial awk ṭha loin ral kan tuk cuahmah mi si. Hi kan raltuknak ah hin Bawipa kan Pathian hi kan ralkapbu Bawipa Commander in Chief i kan i tlaih taktak lo a si ahcun kan tei lai lo. Atu hmanh ah hin hitihin mah le mah kan i tu cang. Cucaah cun Pathian hi a herh lo kho kan si lo. A hmaisa bik ah kan herh bikmi cu kan ral teinak ting a simi le teinak a kan petu Bawipa he i sengtlaih a si. Hi ka ramdang a ummi thlacam piaktu le supporter hna lawng si lo, ground i a ummi kan ralkap le kan cozah vialte anmah hrimhrim nih nun kekkuai in Bawipa kan si kho ngang ti lo tiah Bawipa kehram ah lungthin khekkhuai in an kun i thla an cam i rawl an ulh khawhnak hnga ding caah thla kan campiak hna lai. Bawipa hngalhnak in an khah dih khawhnak hnga ding caah thla cam hna usih. Cun hriamtlaih ai tlak lomi, hriamtlaih ruang i mah phun hawi hmanh a hngal ti lomi, thlarau ṭhalo nih a ritpi cangmi, pengtlang bi tuk ruahnak bantuk vialte a ngeimi Thiang Thlarau nih filter kan tuah piak seh. Ṭihnung tuk cang. Cucaah hriamtlaih ai tlak lomi paohpaoh Bawipa nih minung si lo Bawipa nih khan kan thlifim piak seh. Kan ralkap zong hi thlifim hna seh. Pathian a ṭihzah lomi zong thlifim hna seh. Bawipa Pathian hruainak in amah nih zeizong i teinak a kan hrawmh khawhnak hnga ding caah hika lei ummi he hika lei ummi he zeidang vialte nakin Bawipa hngalhnak in an khah khawhnak hnga le Bawipa dirpi tlak i a tang i kan i dor khawhnak hnga ding caah Bawipa hngalhnak hal hna usih. Hi kan tuk cuahmah mi a kan nenh cuahmah mi zeitindah a tangmi next step hi kan kal lai ti zong kan hngal lo. Bawipa nih a hngalh dih. Bawipa sinah Bawipa hi kan si ko cang. Van ka zoh ah a sang. Hnulei kir ah kir awk a ṭha ti lo. Hmai kal ah kal awk ṭha ti lo. Kan sir kan kap i ral lawng te. Bawipa Jehoshaphat Jehoshaphat le a ralkap hna bantukin Bawipa lei lawng lawng zoh bantukin van lei a hoi lo kho kan si ti lo caah hin kan miphun kan ralkap vialte hna nih van lei hoih awk an hngalh khawh nakhnga ding caah Bawipa hngalhnak an ngeih nakhnga thla biatak ten cam hna usih khah kan cam hna lai i cu hnu ah caan tlaitu kut ah kan pek hna lai mu. Hi ka lung ah um tuk mi si. Hmuh ton a har tuk hi. Kan zapi ten voi khat, voi hnih, voi thum. Hallelujah! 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 Amen. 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 Thangṭhatnak le lianngannak le sunparnak vialte cu Bawipa na ta an si. Bawtlak na si caah Bawipa na sinah an zungzal an si. Van le vawlei le an chung um vialte hi nangmah ta an si dih. Nangmah sinin nangmah thawngin nangmah caah an an si. Kan miphun cozah ralkap hna caah Bawipa na sinah thla kan cam. Oh, hallelujah, hallelujah, Bawipa. Nihin ni ah zeidang vialte nakin aw kan duh kan herh bik Nangmah hngalhnak hi a si, nangmah hngalhnak hi a si, Bawipa. Nangmah hngalhnak lungruat kan pe ko seh. Thlanglei Laitlang ah ram cuahmah i na ramri kham zong sa lo hi. Bawipa, nangmah zong sa lo hi. Na dawtmi kan zong sa lo hi. Thlanglei Laitlang Palawa ram ah kan chuak cuahmah Kan Lairam chung Hakha Thantlang le Tedim a tangmi ralkap Aw Bawipa kan Pathian. Chaklei Laitlang ah mi hmalei vialte hna zong nihin hling le so in a kan chuntu vialte hna Maw Bawipa mittawnak in na kan lakpiaknak ding a hrampi cu kan thazaang le kan hriamnam tel lo in rian kan ti Bawipa nangmah thawng in a si nangmah thawng in a si ti kan theih. Kan doh cuahmahmi ralhrang hna tak chunglei thinlung ralhrang a simi hi chunghin luatnak an hmuh khawh nakhnga Hmai ah nangmah le nangmah ai fihmi le an nipuan si loin an lungthin a khekmi le mah hna ai cuh ve. Bawipa kan si khawh nakhnga ding caah a ngan bik in a ve bik tiang a tar bik in upa a chuak hnga tiang Bawipa kan zapi te cungah nangmah hngalhnak ron kan ton ko seh. Kan nunnak nakin nangmah hngalhnak hi kan biapi zungzal khawh nakhnga ding caah Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam. Nangmah hngalhnak Cuticun Bawipa anmah le anmah na hmai ah an i fih i thluachuah pek na kan duh ko nain na kan pek khawh lo. Na hmai an pheng i na kut an tawiter. Na hna an chehtu vialte hna hi Bawipa ahodah an si lo. Nang le kei karlak nang lakah a tlami kan sualnak a si ti an i hngalh i na hmai ah an kehkuai khawh nakhnga cuticun nan lungthin lung bangin a hakmi cu kan hlonhpiak hna lai i tisa bang a neimi thinlung thar kan pek hna lai i nan chungah ka thlarau ka khumh lai i ka phung ah kan nunter hna lai tiah na kan kamh i kha an chung cio ah na tlinter hna hnga na thiang thlarau na toih cio nak hnga ding caah cun Bawipa CC cozah ralkap in na funtommi vialte hna nih he zong Bawipa Jonathan le David bangin lungthin put hmun pakhat na hrawmh hna i lungthin pakhat ah tinhmi hmun khat ah zei bantuk politic ideology i lawh lonak zong nih samfang pa nih a ṭhencheu khawhter ti lomi nun pakhat ai hrawmmi ah na ser hna i lungthin pakhat tinhmi hmun khat ah na funtom hna i cuticun Bawipa kan Pathian lungrual tein na hruai hna i ral an tuknak zongah nangmah nih na tukpi hna i nangmah tukpi tlak in na hmai ah ai tangdormi an sinak hnga ding ca le Salm hla 28 7 ah micheu nih rangtum hna kha an i bochan hna i cheukhat nih rangleng hna kha an i bochan hna. Kannih nih cun Bawipa min lawng kan auh ko lai. Annih cu an tlu i an kun i an tho ti lo. Kannih cu kan tho lai i fek tein kan dir lai, tiah na hla thiang i sak bu in Maw Bawipa ral an tuk i ral an rel i nangmah tuppimi le na telpimi an si khawh nakhnga ding ca tiang zong chunglei in a dih umnak in nangmah ṭanpi tlak in na sersiam hna nakhnga an cung cio ah Nineveh khualipi na toihmi Thiang Thlarau chunglei in a dih umnak in mi a thlen khotu revival kha Chinlung khuapi thawk in Grang a ummi a hme bik tiang a ngan bik in a hme bik tiang a tar bik in a chuakka tiang ramchung ramleng anmah supporter vialte he an cungah zaangfah tein a thiang thlarau toih ko hna tiah Bawipa Jesuh Khrih min in zaangfah kan in hal. Bawipa kan Pathian an kut i ralhrang na pekmi hna kong zongah an i palh sual lo nakhnga ral tei ding zongah na lung an in ton khawh nakhnga siangpahrang Saul bangin an i chuah sual lo i na bawmh duh ti lomi ah an, an i chuah sual lo nakhnga an kut in na pekmi hranchaw kong ah siseh ral hna kong ah siseh na duhnak an hngalh khawh nakhnga le na tangah an i dor khawh nakhnga ding caah thlarau fimnak zong ron pe ko hna. Hika lei ah bawmhnak kuatmi zong kuat ning tein an kut ah a phak i a phak tik zongah hmual a ngei i zeizong vialte ningcang tein zumhtlak tein nangmah ṭihzahnak le miphun dawtnak he tawlreltu hna zong nih zeizong an tawlrel dih khit i zeizong vialte ah na lawmhtlak in zeizong a kal dih khawh nakhnga ding caah zeidang vialte nakin kan herh bikmi kan ral teinak cu nangmah lawnglawng na si. Nangmah halnak le ṭamnak hi an chungah toih dih ko hna tiah Jesuh Khrih min in zaangfah kan in hal. Zan caan ah kan miphun sa i lungrual tein aw kha chuah i na sin thla kan camnak ah hin na kan ngaihpiak ko ti hi na cathiang in na biakam zoh ah kan hmuh. Zeicahtiah hi vawlei ah mi pahnih an thil halmi kong ah an lung aa rual ahcun vancung khua i ummi kan Pa nih an tuahpiak hna lai timi biakam a si caah cu biakam cherhchan cun lungrual tein na fale hna nih tuzan ah Zaangfah kan in halmi na kan ngaihpiak cang caah Khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min lawmhnak rel cawk lo he thla kan cam Pa Pathian. Amen. Amen. Tu ahcun kan ṭhu hna lai, sunglawi tuk. Caantlaitu sinah kan caan kan pek, kai lawm. Kan dihlak in dir usih law thluachuah thangṭhatnak hla kan in hrawm hna lai. Apa Jesuh le Thiang Thlarau. Vanrang toi le vancung khuami mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Zeitik hmanh ah a dong bal lomi kan Pa Pathian a kan dawtnak, a thisen pek in a nunnak in a kan tlantu kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau lamhruainak, umpinak, hnangam daihnak le hawikomnak cu tuzan a tlang thiang ah hlathiang in siseh, thlacamnak in siseh, chawva in siseh, thawngṭha biatak in siseh, thlarau tirawl aa hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah atu le zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen.